Opa ia mamamalu mene. Awa lo ofio ele tua. Opa ia mamamalu mau sene. Lo sesuai sungai caca elsamigo sama. Ai mesir pa ia menasnasirat. Opa ia mamamalu mene. Wow, dia mai wo mai masani amnolo. O se fa talo fa, tu talo la pa ia mone. Wow, dia ni tao. Talo fa ya mu ia si utama, isi to walo no fa mai ai. To wa fia mai talo mai au. Ia fa tai. El mama talo mi si utama. Fai de taxe fangalo. Amanono me to fama solo e no fai pomni. A osso fai numa uma. E não fai na misi. E ate baia o. E ate mormuri atu lama tua lo. Tele me ai batma. Ioi. Folinga na morfana wala fa. Manono, ai aluga, ai ti volo pisa vai, e voti same ai. Mika, tala no se chama, nem foi ngalo. Ai ala tu, e sau mai o tafa, ateno no fo ba. E manau e vatu uma me ai ma. Ai pasero ati ya io. Forika na sia jame faina tan ngalo. Faina. Anesula e aula wana wasi sa fotai pai ai wa fiende. Suga chai. Au faina luego pai ale tua. Fakitai lo fo. Fakitai ngale sia utama. Tau sumai, tala mai ang ni sayau. E Molimau ron ta saninga. Amanono, amu ia oe. Sila mai, fil mai wala pengal buenga. O awo mabai, leise. Oli tala na. Tala si tala nori bingo siya utama. Ya, now fia in so. Pakitai lofa. Pakitai ang day. So sumai mafia mai. E Molimau na aso to aso. Ai mai se ana wo mai masai. Manuia manono. Anu ngai man tu mai au. Yoi, lem fai ngalo lua. Ia menuia menanga. Lau sunga le taitai o sauninga. Lau whainga ruenga tutofi o le tua. Lau whawhane le manu. So se tafa o le atunu. A le ngata fwoi leo la fionga nei. A wala tala i hina o le whina ngalo o le tua. Le pai au inga ngalua. Wo mai masani. O mawhai o le tatu poto mai le nei tai au. Si o tato o Molimau ina. Le o langa tautua. Ma le o langa ngalue. Le fionga ia sausi. Pa le fitalenga ia le abai. I totonu le malo Samoa. Mo tausanga e lua sifuru matasi. Ai le faia sina whamtalanga. E winga i le o langa ngalue. Po le o langa tautua. O te talenga ia lea vai. Sa o fai tau atu i le porkalame.
Mau ilo ai. Se tasua ua wha pele pele. Le sunga na whawhengainga ia atapana. O se uso e whaasino fitalainga ia lea vai. E ia se singa o atapana tulou le whawhengainga. Le taimi o mama futa e le leia tuai ia lea vai ia atapana. Ai o te whaftai le tua. O mawhai o na whaia o ia mana mea whai ngā ruenga e tala ina runa whina ngalo. E iai le langona ai le se e loa se whaamatalanga e tau na Aiulu lo ni whatau waa ia mane mea fui e malanga mai le ngā ruenga. O lo ingoa whawhanuu tu man vau e vile wharifatu. E malanga mai le ngā ruenga i whare olo. O au wat whata maa o le mta ngā ruenga o pūlenga o malai walele. O pa ia masa ma whengatā, wadu le pōna pō o tapisa ai. Na ei leo so langona whata wa o le ata oto. E o mai ma manu o le atua, tātou te tala tala noa i le nei asu. O le whengatā o le whale le nei po le mauta le nei. E whaasino i le atua malona mamalu. O leo tua se Molimau i leo langa ngalue i whitalenga ia le vai o le afionga ia saus. O lana whio soani i le atina eina o Samoa. Luas furitasi tausanga o lona sao i le atina eina o Samoa. 21 years of service is a testament of Amanono's contribution to the development of Samoa. 21 years of service is a testament of Amanono's contribution to the development of Samoa. Au whanga solo le matu whainga lotu le poa na po. Ta o mai tawina ai le toa te le fo i o tangata o le ainga. Malanga mai atu no Molimau. Se i Molimauina toe sauninga Matua aso o le uso se i tulou i lunga le whangai le elio. O lau tala fui lea sa whai se tasi o la o whinga ruenga i le lua vai aso taruai. O ino o iloa ai. Amanono was a blessing to the family. Amanono was an asset to his family. E le mawhaiona fio mai ni tangata i atunu mamao pe a le whai ainga le nei. E le mawhai fui o na mai le au whinga ruenga le atua e Molimauina o toi sauninga. Pe a whai e le se a lafo sau mai le ngā ruenga le atua. Ai o vai e le pōna pō ma le tai au le nei. Wa mai e te hau le whaamauninga. O io se tangata whai ainga le lei. He was a father, a friend, a brother, and a worker. No winga. O winga le lei ia whetalainga ia le vai. E wha ngalo matai. O le oti. E ia se so tātou e fia le nei le oti. Mwhai no whape atu, o le oti e tumu i le mawhauwha. Ai sea, e sau le whai tutoa. E sau le whamalama. E sau a le oti wa whai tō whanga. E sau a whaali lona mai mai ha. Ai peta, o le oti, wa pau leo le awala wa tā pena e le atua. Le wala foi u whapa ia ina, e toi foi atu ai tātou te mafuta mai ia. Lua tasi e tausanga, le ua unanga manono pulenga malai wa lele. I wha maunga le pulenga, i le ilopo o sao ni wha maunga.
Na mata manono li pulenga mlai wa lele. Ila so mua au kuso ruafe malilima. O lea manoa na matai o ia, o li electrical officer. I le totongi, e se furutasi afe, lua se lau fitu suman fitu tala i le tausanga. E alono winga, pea malilima tala fast food sende i le tula, si tulopu. I le tausanga lava le nā. Sa mawelo na manoa e wai sa o onga, na wha amanu e ina ai. Ma sisi e ilo na pei, sa i tulopu. Le lua fe mani fitu, ma ole a manoa e wai ai, inisio o onga i New Zealand. Peo na tā ua e le pule o amanono le puana po. Amanono has unique skills of an electrician. Na le wingon from Talan. E leo fai mori umai sa moe na fai na ngā luenga amanono. O amanono e iai le special skill now na ia fai me tau calibration o runway lights. Wa pe o me e mo mua ai me ia le pailati. Pe hao ina lolo wa le tau. Nono winga la a le le whainga. Ia le mwhaina se e wale. E le mwhaila na whai e lisi whai e le tise e le whai e le tise i whafu. O nā ruato whai lea. E ngā ruenga e whitalenga ia le vai. Nā mata manono le aso momua o kuso. I le tutongi peono ta ua sfutasi afe. Ai maea, i le aso lua a perila. Ua whasu matoru afe lo na tutongi. A tatu wa ai le o langa ngalua e o amanono. E rei wa ai amanono le tutongi se i tūro. A sa ia tuli lana manu. So se tangata e whenga luenga na mlai wa lele. E specialize ata mamai ma fields e ngā kue i tangato le pūlenga o malai wa lele. Ai sea, o whainga na sose malai wa lele o le lalolangi le nei. Se i whaisa o tala ia manono. Fitalanga ia le mai. No masani iai na o whainga luenga le pūlenga o malai wa lele luafe sumatoku. Sa o aia ia manono. O tangata leo o manono e leo se tangata si tulo e leo se tangata e fifia e talonga. O ai se ase o aia manono o voli. Ia po laka pifo i se tulo. Po netpo. O matou pule ngom lai bale le whaia matou au ia ta ala. O wha me moenga ia pusta ina morale la whinga nuenga. A se ase ala o aia manono o sau i au ta aloia. Ai o mai tau mo wa aila. Oi e ia la ta longa e fifia manono. O ta longa foi lea. E se o nine pusa pies to. Matano o na manono ko e fa pusa pia na i fanu malo se lima. O vai lora. E le te tai ana misi a manono ni fia de pulenga. O fa pero o le ai la o le talenia la le ale vai ai le fi tamu ai fi nofo pero na ta una po ni so Molimau. He has a beautiful voice. If I saw a valo amanono tanga no le microphone e o elo la sia o fai pese fia ia manono se tulo. E uso lona le pesa manono. No fa pera ai. So e pia o le leo tam choms le leo toina. Le leo i mea fai pulenga. O au la mala masa. A umano te talaina se mato fia. E le umia o iaia o fa mavai. E wa foi pia umale o finga dunga lai no fulpul.
Ia, au te uso su lisa so soe, ma pisa I talo le fifia, mai pauso wai misia le fafifianga. Fato le fafifianga I mai. Ese le mata no fio le leo ama nono ana po, ina ua e alu le fafi. Talo fai a manono. Talo fai ona winga ia. Ona winga ia ua misia ea umane pulenga mana fai ngā wenga. O te whamaruru atu I le whare tua o amanono. O amanono, a 24/7 operation amanono le malai malili. E moe e te ta'avali. E se a sau amanono le whare se turo. A leanga le lifi, amanono. A leanga le skepu wila, amanono. A pepe mo rio le tomino, amanono se turo. Velma, whamangalo maya. Pea whapea, wa tele no a vea le teimi o amanono ai whaangalo oi. Le ta maa ma le tina o amanono se tulo, vai ane o na paia. Whawhetai mo le whana wino o amanono. Whawhetai mo le apelepele ina o amanono. O mwhai ai o na vea o ia o se tamatala vou, ma maua le to mai. Wha ele tise, ma vea ai o ia o se tangata whainga ruenga o ni kulega o malai whanele. Whawhetai le tausinga o le uso, e por whatalenga fo ia le vai po le fionga ia sausi. A ni ngata fo I leo ni whane tua ia Velma Masiana whanau. E le whaingo fie le tuua le tamaa o le mafutanga. Ai, o whetalai le whaora, e le mawhaiona ia tulafo ina oe ma le whanau. Whawhetai lau whainga luenga tutofia le atua. Mole, whautua ina o le atali se tulou le upua le atua. O mawhaiona vea o ia o se atali I whaapele pele le atua. Ia masi tangata e mala malama I fuafuanga alu maua le atua. Wa umauna mamanu e le atua le ato le whanotanga mo oe ma. E le eise so I tātou I loa le ato e taunu umai ai le wala aua le atua. Ai au whanua longo I upu le awhionga pa ia le atua ni ni taia. E umai a te au le whaamarosi. E peo na maliu I e suma toi tu. E whaapena fo I tātou ima. Ai nganga lua, le awhioanga, whaafetai mo amanono. Whaafetai tele mo amanono. Whaafetai mo lana tautua. 21 years of service is a testament of amanono's contribution to the development of Samoa. E se e maua se tangata whainga aluenga, e lua sfurtasi I tausanga, o whainga aluenga se whale whainga aluenga se tasi. O I ua tato wha Aiulu ai, le fia tele o amanono I whaleolo. O whaleolo, o lisi noa o whaleolo, o le parataiso leo Samoa. O le parataiso leo Samoa Aisia. O I o te vaai ai wha mawaenga, ai le ngata I lea, taimi e taunu mai ai le to telo le atunu. Whai malanga mai Samoa. E peo no whai atu te le sao amanono I le atina o Samoa. Ona pe amale iwa sur pasendo o tangata whai malanga ai. E whao ngā ina le malai waaleli. O lisi sa furu pasende e whao ngā le sami se I tulo. A le anga la mo rio le malai le wha le tonu ia mea whai ngā luenga se se ai le waaleli. E le mawhai ona tātou au sia, e leo whai no mera iwa se furu pasende. Ai whawhetai le whetalainga ia le rai, whawhetai le fionga ia sa ausi, na mawhai o na ia whaia ia ngā luenga a whai ngata. O lou wha moe moe ma lou manatu le iai o se whata mao le pulenga. Ia pa u amanono, te tu se apno. Ai sea. O le to mai e whaapito.
se mau se fai mo li fafa na o tangata o lava tauina I mea tau mlai vale o te wha moi iano ma whanau na tupunga mai ia manunu lea ma whai o na wha wina le nei ngā nuenga ma le tā leni alo ngātou tama Velma lo tu tele o lo soifua le atua o te Molimau atu le moni ma le wha maoni o le ata o le wha o la tanga o umo na tā pena I le atua mo e maa aua tātou te māsamu e wha maoni le atua ia na fulafulanga lau sunga na taitai o le sauninga man mamano lau whai ngā luenga wha awhitai tele mo le mātou wā mano alo whangia e le atua lau singa umo le nei aso ia maua ainga ngalua le loto tele ma le ola wha tua o loo soifua le atua o te whai aile nei Molimau le suafo Yesu Keriso Amen